este libro, acompaña a Jesús en su pasión y ayuda a tu hermano con tu donación. Mil Jesús en el día de Santa Cruz. Vamos a rezar en esta cueva donde son las personas que dieron la vida por su fe, los franciscanos de Cherokee Briek. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto, sepultado, descendió a los cielos. Al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos, está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha venido a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, mis hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra o omisión, por mi culpa, por mi gran nobleza de la Santa María Virgen, a los ángeles, a los santos y a vosotros, hermanos, que te cedáis por mí. Ante Dios nuestro Señor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer, y si a la hora de mi muerte el demonio me tentará, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Jesús, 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 Jesús. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer, y si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentará, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre,
los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque 1000 veces he dicho: Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Santísima Cruz, mi abogada ha de ser, en la vida, en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer, y a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre.
Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Dios te salve. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada de ser, en la vida y la muerte me has de favorecer, y ahora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Dios. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, y en la vida y la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentaré, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes. líbranos del mal. Amén. Jesús, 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 Jesús. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si ahora de mi muerte el demonio me tentaré, ley de Satanás, Satanás, conmigo no contarás y tendrás parte en mi vida. Oración final. Nos ponemos de rodillas y recibimos la bendición. Te adoramos, oh Cristo, te bendecimos. Jesús, Jesús, Jesucristo, oh Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Oremos, oh Dios, que al recordar hoy el descubrimiento de la verdadera cruz, renovaste los milagros de tu pasión, concédenos que por el valor de aquel sagrado leño de vida alcancemos eficaz socorro, ayuda del cielo para la vida eterna, por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que es Dios y vivirá contigo, la unidad del Espíritu Santo es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Y el Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Padre, Hijo y Espíritu Santo baje sobre vosotros y con vosotros se quede siempre. Amén. Gracias Jesús, gracias Jesús, gracias Jesús, gracias Jesús. Aleluya, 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 aleluya. Divina voluntad, divina voluntad, divina voluntad, sana mi vida. No soy yo quien vive, es Cristo que vive en mí. No soy yo quien vive, es Cristo que vive en mí. Aleluya, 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 aleluya. Alza las manos al cielo, cierra los ojos un momento y reza. Bruja, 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 bruja. Sáname, Señor, sáname, Señor, sáname, Señor, sana mi vida. Sáname, Señor, sáname, Señor, sáname, Señor, sana mi vida.
No soy yo, y es Cristo que vive en mí. No soy yo, y es Cristo que vive en mí. No soy yo, y es Cristo que vive en mí. No soy yo, es Cristo que vive en mí. Divina voluntad, divina voluntad, divina voluntad, sana mi vida. Divina voluntad, divina voluntad, divina voluntad, sana mi vida. Libérame, Señor, libérame, Señor, libérame, Señor, libera mi vida. Libérame, Señor, libérame, Señor, libérame, Señor, libera mi vida. Santifícame, Señor, santifícame, Señor, santifícame, Señor, santifica mi vida. Santifícame, Señor, santifícame, Señor, santifícame, Señor, santifica mi vida. Resucítame, Señor, resucítame, Señor, resucítame, Señor, resucita mi vida. Resucítame, Señor, resucítame, Señor, resucítame, Señor, resucita mi vida. No soy yo, es Jesús que vive en mí. No soy yo, es Cristo que vive en mí. No soy yo, es Cristo que vive en mí. No soy yo, es Cristo que vive en mí. Divina voluntad, divina voluntad, divina voluntad, sana mi vida. Divina voluntad, divina voluntad, divina voluntad, sana mi vida. Rúa, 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 rúa.